partner for the year, Georgia Song Piyama, in 3-1 all time day. Uji Kami Deus, Isheni Kalsa Me, and Vigentaman Sanka, Womini Niko Toloso, Eroe Me. Amite Lucem Tuom, et Veritatem Tuom, Ipsa Me Deum Serum, Tid Ad Serum, Tid Montem Sanctum Tuom, et in Tabernacula Tua. Confite votibi in Cithara, Deus, Deus Meus, Pari Tristi Sat, Anima Mea, Pari Conturbas Me. Gloria Patri, Filio, et Spiritui Sancto. Intrui vor altari Dei. Adjutorium nostrum in nomine Domini. Confite Dei omnipotenti, Beati Maria, Sempia Virgini, Beati Michele Arcangelo, Beati Ioni Battiste, Sanctus Apostolis, Pedro et Paolo, Omnibus Sanctus Apostolis Fratres, Quia peccati nimis cogitatione verbo opere, mea culpa, mea maxima culpa. Pidio praecor Beata Mariam Semper Virginem, Beata Michaelum Arcangelum, Beata Ioan Baptistam, Sanctus Apostolus, Patrum et Paulum, Omnes Sanctus et Vos Fratres, Orare pro mea, Dominum Deum Nostrum. Amen. Deus, tu conversus, vivificabis nos. Ostendi nobis, Domini, misericordiam tuam. Domine, exaudi oratione mea. Dominus obiscum. Oremus. Habitu justus in domino, et speravit in eo, et adabuntur omnes recti corde. Exaudi Deus orationem meam, cum deprecor, a timori inimici erite anima mea. Gloria Patri, Filio, et Spiritui Sancto, sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Habitu justus in domino, et speravit in eo, et adabuntur omnes recti corde. Gracias agimus tibi propter magnum glorium tuum, Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, filius patris, qui tollis peccatum uni mistere re nobis, qui tollis peccatum uni suscipere peccationem nostram, qui sedes et exterum patris mistere re nobis, quonium tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus Iesu Christe, cum sancto spiritu in gloria Dei patris. Habitu ecclesia tua Deus, priati agapiti martyris tui confisa suffragis, atque eius praetibus gloriosis, et devota permaneat et secura consistat, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te cum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, omnia saecula saeculorum. Lectio epistolae beati Pauli apostle a Timotheum, carissime, memor esto Dominum.
exisi a mortuis ex semini Davi, secundum evangelium meum, in quo laboro usque agricola quasi male operans, sed verbum Dei non est alligatum, ideo omnia sustinio propter electos, ut ad ipsi salutem consequantur, quae est in Christo Iesu, cum gloria celesti, tua ama securus est meo doctrina, institutionem, propositum, fidem, longanimitatem, dilectionem, patientiam, persecutiones, passiones, qualia mihi facta sunt, tio ice, iconi elicis, quales persecutiones sustinui, ex omnibus eribui me dominus, et omnes qui pie volum vivere in Christo Iesu, persecutionem patientur. Justus cum cecidere non collidetur, quia dominus supponi manus suam, toda die miseretur et commoda, et semen eius et benedictione eri. Alleluia, alleluia, qui sequitur me non ambulat in tenebris, sed habebit lumen vitae aeternae, alleluia. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, nihil est opertum copertum quod non revelabitur, et occultum quod non scietur, quod dico vobis in tenebris dicite in lumine, et quod in aure auditis predicate sub adjecta, et nolite timere eos qui occidum corpus, anima meatam non possit occidere, sed potius timete eum qui potest et animam et corpus perdere in Gehenna. Non in duo passeres asse veniunt, et unus exilis non cadet super terram sine patre vestro? Vestri autem capili capitis omnes numerati sunt. Nolite ergo timere, multis passeribus meliores essis vos. Omnis ergo qui confitebitur me quorum omnibus, confitebur ego eum quorum patre meo qui in celis est. Dominus obiscum, et Christus Jesus. Oremus. Vos suis qui
sursum cord of gratis agamus, Domino Deo nostro, dignitas omnes. Vere dignum et justum est, secum et salutare, nos in semper vicui gratias agere, Domini Sancte, Pater omnipotens, et Deo Deus, per Christum Domino nostro. Perque maestatem tuam, naturally ad hoc dominationes, tremor bonestates, Celi celerumque virtudes acquiana seraphim soci exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces in amici ubias te precamus subici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Salvo, paris un celi et terra gloria tua, Osanni in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Osanni in excelsis. Thank you.
Celi, Sancti Cielo Nomen Tuum, Advenia Regnum Tuum, Fia Voluntas Tua, Sicut in Cielo et in Terra, Pane Nostrum Quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Omnia saecula saeculorum, Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum. Decus teneste solum. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Et Janus Dei, et qui coli peccata mundi, Domine nos
Gratias te Domini familiam tuum mulieribus sacris, eius quae simus semper dimensione nos reprobet, quius solemne celebramus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te cum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, pro omnia saecula saeculorum. Ad vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus obiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat Deus, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio ad Deum, omnia creatum facta sua, sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrarum non comprehenderunt. Fuit homo misto Deo, cui nomine erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium periberet illumine, ut omnes creatur in perillum. Non erat ille lux, et ut testimonium periberet illumine. Erat lux ver, quae illuminat omnem hominem veniet in mundum. In mundum erat, in mundus ipsum factus est, in mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quocquid ad receperunt Deum, dedi eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntati carnis, neque ex voluntati viris, et ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patri, plenum gratiae et veritatis. Gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filiebe. A te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo ad vocale nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o fia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, oremus, Deus refugium nostrum et virtus, populum ate clamandem provitius respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosef eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum et pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae precis et funimus, misericors et benignus exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defendi nos in predio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium, impredile Deus subices te precamur, tuque, princeps militiae celestis, Satan valiosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur mundo, divina virtute in infernum detrude. Cor Jesus sacratissimum,